O zezie mówimy, jeżeli gałki oczne ustawione są nierównolegle. Występuje wówczas kąt między osią patrzenia jednego a drugiego oka. Zazwyczaj wynika to z osłabienia napięcia mięśni okoruchowych, które poruszają gałkami, a także może to wynikać z niedorozwoju albo zmian w ośrodkach kojarzeniowych kory mózgowej. Zez jest niezwykle uciążliwy dla dzieci i w późniejszym życiu dla dorosłych. Uniemożliwia często albo sprawia trudności przy prowadzeniu samochodu, przy obsłudze maszyn, które się poruszają. Nie można pracować na wysokościach, nie można wykonywać wielu zawodów, a także sprawia trudność w zwykłych grach zespołowych, na przykład w siatkówce. W zależności jak gałki oczne są ustawione, w jaki sposób oko będące okiem zezującym ustawi się, możemy mówić o zezie pionowym, o zezie poziomym, o zezie skośnym. Może to być zez rozbieżny, może to być zez zbieżny.